Naimbag abigat, aldaw, malam, ken rabiyo amin kakabsat, siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo iti programa tayo naimbag adamag. Naimbag adamag amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo iti daytoy a panawen. Ni Apo Diyos tagbendisyon tin tayo panagdayaw, ken panagkararag iti daytoy arabii. Wisen kayo amin kakabsat, akan taon tayo daytoy nga kanta, ti ayat na inka bilangan. No ti panagbiag mo madanagan ka, keta panuno triribo ken naka, lagi pemti para borjosin ted na, adu nga ayatin pa ay naken ka. Di ayat na in kabilangin, Diyos dungunain kakitain. Di ayat na in kabilangin, dakela dungunain kakitain. Nunadag sa nunay day tawit mo, nabantu ti karga binaklay mo. Lagi pemayat na ket mapukaw to, day tada na ket ragsak sumukat to. Di ayat na in kabilangin, Diyos dungunain kakitain. Di ayat na in kabilangin, dakala dungunain kakitain. No dagiti gayem mo nabak nang da, panunutem ka rin ni Kristo ken ka, lagi pemayat na maliliwa ka, ijay langit kukwawan servina. Di ayat na in kabilangin, Diyos dungunain kakitain. Di ayat na in kabilangin, dakela dungunain kakitain. Gapunaan ulit daang motsumken, di ka agdanag Diyosin katumaklin, lagi pemayat na di agsardeng, adaken ka ingat gunggunam dumteng. Di ayat na in kabilangin, Diyos dungunain kakitain. Di ayat na in kabilangin, dakela dungunain kakitain. Naimbag arabiti amin kakabsat, ket madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo, ket kablawak dagiti agkasangay akakabsat tayo nga irugik idi uno ni Kabsat Arnold Kalimag, ket iso na ket may nga security guard dito'y Manila nga agkapkapilya iti Ilocano service ni Mabel Maluyo Katakis nga taga Isabela, iti kabsat ko ni Brother Willie Tangilan, iti tres ken ni Elson iti 5, Elson Mendel de la Cruz iti 5 ken ni Pastor Eddie Cruz, ken kastamot ni Babylin Tangilan Morales iti October 6, ken kastamot ni Tita Corazon Navarro iti October 7, ken iti October 8 ni Victoria Ruth Samonte, ken kastamot iti daytoy nga rabii ni Ate Nida Go kakabsat, ken uray pay ni Ate Malu Pagatpat into no October 13, ken iti October 15 da Gilbert Malupeng Senior, ken uray pay ti kadduak nga pastor iti Nueva Vizcaya ni Pastor Abraham Colorado, ken into no 18 ket ni Ate Flor Eranya Natividad. Ni Apo Diyos tagbendisyon kada kayo amin ngagkasangay iti daytoy nga bulan, ken iti daytoy nga lawas kakabsat. Ket madaydayaw itinagan ni Apo tayong Hesus Kristo,
kada kayo amin na makadwa iti online service, agyaman na iti Biagyo, Ate Evelyn Tumanaw Rilan, dita Tandul UMC, iti Kabatuan Isabela, ken kastamat ni Sister Ananya Boni Gabriel, ni Ate Violeta Velasco, ni Pastor Julio Santiago Sahagun, ni Nanay Lolit Chu, kakabsat. Idi ken dagiti pamilya na ijay Texas, ijay Amerika. Damanong Samuel Cagente, Helen Grace Mateo, ken Jackie Hardenil, ken Ofelia Diego, ken ni Ate Asuncion Paunil, ken Freedom CRN, ket agbuybuya kada tayo, ni Lea Dalayap, ni Manang Dali Requinton Mendilio, ken ni Ate Lydia Blance Fausto Valenzuela, Margie Mangawil Gerardo, ken ni Ate Mirna Rosario Guillermo, dita Alaminos City, Pangasinan. Madaydayaw ni Apo tayong Jesucristo, dita Pangasinan. Damanang Marites N. Ugalde, dita Ilocos Sur, Wilma Felipe, Eden Romulo Quebral, dati ni Risa Zambrano Samonte, ni Ate Melody Pablo Canolim, ken GSMJ Kudangos, ken ni Manong Ricardo Ramos, ni Manang Deselin Carion, ken Nora Berbano, ken Juan Galapate, kakabsat, Maricar Agalaos, ni Auntie Wilma Palafox, ken ni Auntie Grace dita Quezon City, ken Rogelio, ken Ate Esther Lazaro, ken Elgin Balingway. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kayo amin ngagbuyay tanga Rabii, manipod dito Luzon, Visayas, ken Mindanao, nga da iti makasao, makaawat iti Ilocano, ken kasama dita Balasio Tao, dita Dubai, Canada, ken dita California. Ket ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada tayo amin kakabsat. Ti naing bagadamag iti daytoy nga Rabii, ket masarakan iti surat ni San Mateo, Kapitulo 10 ken 3, versikulo 40 ken 4, aginggan iti 40 ken 6. Ket kasoy iti maibasa, daytoy iti pangarig, may papan iti naikali agamang. Mayarig iti pagarian ti langit iti kastoy, at da tao ang nakasarak iti gamang, ang naikali iti may sa atalon. Gaburan na motlaong ket iti ragsak na, mapanailako amin asanikwana, sa agsubli tapno gatangan na dayta atalon. Mayarig pa iti pagarian ti langit iti kastoy, at da agtagtagilako ng agsapsapol iti napipintas nga perlas. No makasarak iti naidumduma ti pintas na, ilako na amin asanikwana, ket gatangan na dayta a perlas. Madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Kakabsat, iti daytoy nga pangarig, iti daytoy Arabii. Ti sanikwa, masarakan babaon iti napasnek a panagsapol. Ket ditoy adda iti duha a gameng. Tinaikali asanikwa ken ti perlas. Ngem kakabsat may samot laong iti kay papananda. Isut ti pagarian ni Apo tuyo nga Jesucristo wenno ti pagarian iti Dios. Day di tao nasarakan na. Day di gamong iti pagtaltalunan, idi agdakdakiwas. Day di agtagtagilako, nasarakan na met, day di perlas. Babon iti napasnek a panagsapol. Ti pangarig kakabsat ditoy, ket mayarig ijay pangarig ti pagmulaan, anamuan anupay, adu ti nakangeg
iti ebanghelyo basit laeng dagiti umawat. Ngamin dagiti laong at daan gagar ken si papasnek nga umawat iti makabigbig iti pateg ti pagarian iti Dios. Kakabsat ken Apo tayong Hesukristo ti panakagunod ti pagarian iti Dios. Masapul na dagiti tiyempo tayo. Dagito nga panawon tayo. Kakabsat. Saan tayo masulit? Amapan kadagiti pakaadalan dagiti sasao iti Dios. Itid tayo dagiti panawon tayo nga agkararag kakabsat. Ken agbasa iti Biblia agkanta kadagiti nararagsak nga imno akas pagdayaw tayo ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Ken kastamot kakabsat ang makilangon-langon tayo kadagiti pada tayo amamati iti Dios. Ket kakabsat ited tay dagiti sanikwa tayo. Talento tayo. Ken pigsa iti panagserbi kadagiti sabsabali. Iti kinapudno na saan nga aleng-aleng iti panakagunod iti pagarian iti Dios. Ti sanik ti tao ken ti agtagtagilako agpapada anangilako kadagiti amin asanikwada tapno magatangda dagiti gamong anasarakan da dito dati asanikwada awanen iti pateg na kakabsat mayarig tigameng anasarakan da. Ket tapno magunod tayo ti pagarian iti Dios kakabsat sa sagana tay kuma nga mangtalikod kadagiti aramid asaan ang maikari iti sangwanan iti Dios. Dagiti saan nga nasayaat nga raramid tayo ken ugali tayo. Ket panawan tayo kumakakabsat. Ijayan tayo dagitoy abanbanag. Talikodan tayo dagitoy abanbanag. Agbalin tayo abaro aparswa iti sangwanan iti Dios. Kakabsat. Ket ni Apo tayong Jesus kinunana ditoy nga adda aya magunguna ti tao no matagikwana ti entero alubong ngem mapukaw na met iti biag na. Awan ti maited ti tao apang subbot iti biag na. Isu nga kakabsat iti daytoy nga panawen nga adda iti pandemya. Ket awan pateg dagitoy nga sanikwa tayo. Saan dagitoy ti makatulong kada tayo iti daytoy nga tiyempo. Adu dagiti addaan iti pirak ngem saan da nga naagasan iti sakit da. Napanawan da dagitoy asanikwada. Ket saan da kakabsat ana itugot. Ngarud dagitoy nga pirak wenno sanikwa tayo ket aramaten tayo iti panagserbi ken ni Apo Dios ken iti pada tayo nga tao. Ket ngarud kakabsat sapay iti daytoy nga rabii ket makapanunot tayo iti maysa a tao at tulungan tayo ket dayta iti pakaragsakan launay ni Apo tayo nga Hesukristo nung makapagserbi tayo kadagiti agkasapulan.
Ket daytoy nga rabi ang tultuloy tayo nga dumawat iti kaasi iti Apo, ken idawdawatan tayo iti nasyon tayo, ken dagiti amin nga agkasapulan iti bendisyon ngaggapo kani Apo Dios. Kanguranan dagiti naawanan iti trabaho, dagiti kabsat ng OFW, iti panagawid da dito'y nasyon tayo, ket ni Apo Dios ko may timang salwad kadakwada. Ken kastamot nga sapay kuma ta bumaban iti kaso iti COVID iti nasyon tayo. Kakabsat kantahan tayo daytoy nga kanta amok ti Dios di naktu baybayan. Amok ti Dios di naktu baybayan. Amok ti Dios di naktu baybayan. No agbiagak anasantuan kinadakes pagpanawan. Amok ti Dios di naktu baybayan. Amok ti Dios sungbatan nam kararagko. Amok ti Dios sungbatan nam kararagko. No agbiagak anasantuan kinadakes pagpanawan. Amok ti Dios sungbatan nam kararagko. Kararag tayo kakabsat, madaydayaw itinagan mo Apo mi Hesu Kristo iti daytoy nga rabi. Agyaman kami ti gundaway, nakangeg kami manen iti mensahe o Apo iti namnama. When amami nga nasantuan, iti umuna ko mga birukan mi ket isu iti pagariam. Ket agyaman kami iti gundaway, ang makipagpaset kami iti daytoy nga rabi o Apo iti panakaipaay iti saom o Dios. Ket amami nga nasantuan kaasyan na kami kadi iti daytoy nga panawen. Kaasyam kadi o Apo dagiti nadaan iti COVID. Ipatay mo kadi o Apo iti man nakabalin nga imam kadakwada ket umimbagda. Ket idawat ken kararagmi o Apo Dios nga sapay kuma ta bumaban iti kaso iti COVID iti nasyon mi. Ken uray pa iti entero alubong. Mapukaw kuman daytoy nga virus. Tapno agsubli kami manen o Apo iti uneg iti balay mo nga agdaydayaw ken ka. When amami nga nasantuan, bendisyonam kadi. Daytoy ang nasyon mi nga Pilipinas. Bendisyonam dagiti amin nga umili o Apo kang runan na dagiti nakakaasi iti daytoy nga panawen. Nga awan iti maipaunugda at taraon ken danum o Apo. Ket Apo Dios kaasyam kang runan dagiti ubing nga mabisbisinan iti daytoy nga oras. Asapay kuma ta adda dagiti instrumento mo Apo tapno maipaay dagiti kasapulanda. Bendisyon nam o Apo iti ekonomiya mi. Ket sapay kuma o Apo Dios ta maminsan pay ket maisubli iti kinaragsak iti negosyo dagiti anak mo Apo. Ket amami nga nasantuan dawaten mi nga bendisyon nam amami dagiti pagbirukan dagiti amin nga anak mo iti daytoy nga panawen. Ket kanguranan na nga idawdawatan mi dagiti kakabsat mi nga healthcare workers nga agtatrabaho kadagiti na dumadum mga hospitals. Dagiti doctors, nurses, midwives nga nadanda o Apo iti COVID. Idawdawatan mi isu daytoy nga rabi asapay ko ma ta umimbag daw o Apo. Ket maipay manen kadakwada iti nasayat nga salunat tapno makapagserbida kadagiti masakit o Apo. Ket ama nga nailangitan, bendisyonam dagiti amin anaganak, nga agtultuloy, nga agsakad, para kadagiti anak daw Apo. Ket Apo Dios, bendisyonam dagiti anak mo nga madamang agtatrabaho iti daytoy nga rabii.
ken kastaw mo dagiti kabsat mi nga makainanada. Iti may sangal daw nga inda pa nagtrabaho apo. Ket nga rudo ama nga nilangitan, sika iti mangipaay kadi, iti nasayat nga salun at mi amin iti daytoy nga rabii. Ket inton bigat, makabangon kani o apo, ket in kami manen nga agdaydayaw ken ka. When o Diyos, bendisyonam, in kami panaginana, iti daytoy arabii. Ket dagiti iti dawat ken kararagmi, babaon iti nagan ni Apo mi Hesus Kristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Madaydayaw iti nagan ni Apo ting Hesus Kristo, iti daytoy arabii. Ket sapay kuma, ta makainan natayo anasayaat. Amen.